Arestado ang sarong civil engineer makaliis an matriyumpong operasyon kan mga otoridad sa Zone 2A, Barangay Santa Rosa del Norte, Pasacao, Camarines Sur. Nagluluwas na pigserbe kan mga otoridad sa harong kan sospek na si Ronald Fernandez, 46 anyos, an search warrant para sa mga kasong pagbalgar sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act, asin ang RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kabali sa na-recover ang nasa 24 nga plastic sachet na may log din pinagtutubodan shabu, asin sarong kalibre 38 na barila, asin mga bala. Sa ngunya, nasa kustodiya na kan Pasacao Municipal Police Station ang nasambitan ng suspect para man sa maninigong disposition. Yan ang barata gikan sa One Media, TV48 Naga, Jerome Briz para sa News Force Bicol.